Saya lanjutkan ke yang nomor ke bahasan selanjutnya yaitu kombinasi mesin pada kapal. Pada kapal sendiri eh, seringkali banyak menggunakan kombinasi-kombinasi jenis ketiga jenis mesin tadi ada diesel, kemudian ada gas turbin dan juga ada steam turbin untuk menghasilkan paduan mesin yang memiliki efisiensi tinggi dan juga biaya operasional rendah. Yang pertama ada yang namanya combined diesel or gas atau sering disebut kodok. Mesin mesin ini menggunakan mesin diesel untuk kecepatan saat kapal sedang melakukan kecepatan jelajah atau kecepatan biasa dan juga menggunakan gas turbin untuk kecepatan tinggi. Yang mana di sini nanti akan sangat berguna untuk memaksimalkan daya yang keluar dan juga bahan bakar yang digunakan. Dan yang kedua ada combined diesel and diesel atau disebut kodat, yaitu menghubungkan dua mesin diesel. Di dua mesin diesel ini dibagi menjadi dua bagian. Yang pertama, satu mesin diesel untuk kecepatan rendah dan juga satu lagi untuk kecepatan tinggi. Lagi-lagi kombinasi ini dilakukan untuk mendapatkan efisiensi yang maksimal dan juga uh, biaya operasional yang rendah. Yang ketiga ada combined gas and gas atau disebut COGOP, yaitu perpaduan antara dua turbin gas. Sama seperti tadi yang kodat, satunya berkecepatan tinggi dan satu lagi memiliki kecepatan rendah. Dengan tujuan seperti tadi, menekankan efisiensi dan juga memberikan akan memberikan mesin yang efisien, maksimal dan memiliki biaya operasional rendah. Kemudian kemudian ada yang keempat ada combined gas and electric atau disebut dengan cogas, yaitu kombinasi ini menggunakan turbin gas yang menghasilkan listrik. Kemudian listrik ini akan digunakan untuk menggerakkan motor listrik, yang nantinya motor listrik ini akan menggerakkan shaft yang akan berhubung pada propeller yang nantinya akan menghasilkan daya dorong untuk kapal tersebut. Yang kelima ada combined steam and gas atau disebut dengan kosak, yaitu menggabungkan antara turbin uap dan turbin gas, lalu memanfaatkan kelebihan dari kedua sistem tersebut. Nah, kemudian yang keenam ada combined diesel dan electric and gas, yaitu dia menggunakan sistem ini menggunakan diesel elektrik untuk operasi jelajah dan turbin diesel elektrik untuk operasi jelajah atau kecepatan jelajah biasa, kemudian menggunakan turbin gas untuk saat kapal dengan kecepatan tinggi.